Ole, ¿qué tal estáis, familia de pescadores? Bienvenidos a un vídeo más nocturno de Egging con mi favorito, el limoncello. Limoncello sabe cosas, ya han pasado cosas. Y aquí tenemos a Juli. ¿Qué pasa, Juli? ¡Ey! ¡A por sepias! A por sepias. Han pasado cosas, ¿verdad? Alguna ha pasado. Así que hay que ver el vídeo porque Limoncello, Sí, Limoncello sí. está triunfando por aquí. Está que se sale. Limoncello. Bueno, familia, así que no me demoro más y dentro vídeo. Vamos a empezar con el Yatsui Cometa full amarillo. Luego ya iremos cambiando de aquí. Pero de momento este es el que me está dando las sepias. Vamos a hacer los nudos. Vale, familia. Vamos a hacer los primeros lances. Nos acercamos un poquito. No mucho, hasta donde llega la orilla, gente. Y vamos a darle, familia. Así que vamos. Vamos, primeros lances. Start recording. Familia, llevamos la primera, vamos a clavar. La llevamos. Llevamos. Limoncello. Vamos a encender la linterna. Limoncello. Vamos. Es bonita. Es guapa. Vamos a ver si viene bien clavada. A ver si viene bien. ¡Wow! ¡Wow! Es guapa, ¿eh? Le toca a Juli. Juli, le ha tocado lejos. Vamos. Vamos. A ver si nos deja nada. ¡Apale! Guapísima, ¿eh? Guapísima. Guapísima. ¡Oh, la verdad! Ai. Yo me mullat. Mira qué guapo, tío, Juli. Sí. Oh, mira, un mascle. Sí. Un macho, chicos. Macho tiene estas líneas aquí veteadas y este tentáculo así, como veis, más plano. Y luego aquí, ¿veis esta línea blanca de aquí? Esta línea blanca de aquí, pues eso, ¿veis? ¿Lo veis o no? La hembra tiene más puntitos y no tiene esta línea tan peculiar. Juli, ¿Y tú? la primera. Primera. ¡Vamos! Vale, familia. Sepia tremenda. Mirad, familia. Sepia tremenda. Una sepia guapísima, gente. Mirad esto, familia. Mirad esto, gente. Guapa. Y os voy a enseñar cómo diferenciar los machos de las hembras. Mira, gente. Voy a sacarle el eggy, el limoncello. Mirad, ¿veis este tentáculo de aquí? ¿Lo veis? ¿Lo veis que es más atigrado? ¿Lo veis o no? Ese de ahí atigrado. Y luego, ¿veis que es más plano? El tentáculo es más plano, ¿veis? ¿Veis? Fijaros, me quiere morder. Y luego otra diferencia, fijaros, aquí, como veis, tiene una línea de puntitas blancas, ¿las veis? Pues esa línea diferencia del macho a la hembra, ¿vale, gente? Son tips que van muy bien para diferenciarlas, ¿vale? Una sepia
guapísima, gente. Son tips para diferenciar las que van muy bien, ¿vale? Y que así podéis diferenciar los machos de las hembras. Una sepia ya de 600 gramos, buena, ¿vale? Vamos con la jornada, vamos a continuar. Estoy disfrutando aquí con Julie. Y nada, familia. Es que quiero enseñaros bien aquí, fijaros. ¿Veis esta línea? ¿Veis esta línea blanca? ¿La veis? ¿Veis esa línea blanca de aquí? ¿La veis esa línea blanca? Pues eso es un macho. Y aquí el tentáculo este, que es más planito, como veis. Este de aquí, como veis, es más planito, ¿lo veis? Y tiene como líneas. ¿Es que tiene líneas? Gente, este de aquí, es que tiene líneas. ¿Las veis ahí? Aquí. Machito. Que se... Familia, bueno, vamos a seguir pescando. Primera sepia de la jornadita. Estoy muy contento. Vamos a lanzar. Ya habéis visto, lanzamos. Es muy sencillo, ¿vale? Yo utilizo movimientos muy sencillos. Como veis, os enseño, mira, familia. Una vez ha caído en el fondo, le he puesto un plomo a ese egg, ¿vale? Una vez cae en el fondo, le doy toquecitos así. Nada, muy sutiles. Recogida muy lenta, familia. Súper lenta. Y algún jerk muy suave, así. 1 y 2. Solo 2. Mirad. Recogida muy lenta. Y 1 y 2. Y de repente notaréis que la caña os hace así. Levantáis un poquito. Si notáis un poquito de elasticidad, clavar, ¿vale? Limoncello está haciendo destrozos este año. Mi Yatsui Cometa. Porta un'altra, Julie. Start recording. Porta un'altra. ¿Llevo otra, chicos? Venga, llevamos. Hostia, es guapa, es guapa. Es guapa. Vamos, familia. Otra. Vamos. Hostia, que esta es grosa, Venga, para fuera. Hostia, que esta es guapa, Julie. Que esta es guapa. ¡Ah! ¡No! ¡Limoncello! Hostia, que estás guapa, Julie. Hostia, chicos. Otro macho, mira. Este sitio es el lugar de los machos. Vaya papiro, Guapo, guapo. Vamos. Hostia, se ha enganchado, Julie. ¿De qué me tira de herrera? Ya está. Venga, va. Sagona, tío. Están cachondas, tío. No, tranqui, tú tira. No perdis el temps, porfa. Que avui que agafis una. No preocupis. Gente, segunda sepia. Sepia guapísima. Vamos. Segunda sepia con el limoncello. No me falla este egg, chicos. Tremendo egg, familia. ¡Vamos! Como veis, aquí tengo una, ¿vale? No sé si la veis. Y vamos a meter la otra. Esta es más grande, familia. Esto es un buen sepierdo. Vamos.
Familia, muy contento. Segunda sepia con el limoncello. Vamos a limpiarlo un poquito y vamos a lanzar porque deben de estar aquí cerquita. Esta me ha tocado bastante cerca. A lo mejor me ha venido siguiendo el Eggy. Familia, muy contento, ¿eh? Yo firmaría, una sepia o dos por jornada. Firmo. La verdad que este movimiento que os he enseñado me está resultando súper efectivo, gente. Muy, pero que muy efectivo. Qué contento estoy, gente. Mira, ¿veis? 1 y 2. Así de fácil, ¿eh? Como veis, 1 y 2. Toquecitos, tin, recogida, una parada, toquecitos, recogida, una parada, toquecitos y 1 y 2. Venga, a ver si podemos hacer un triplete hoy. Stop, a ver, familia, vamos a ver qué tenemos por aquí. ¿Qué os parece si cambiamos de X? Ponemos uno así rojito, ¿eh? Este rojo tiene buena pinta. Rojo pasión. Vamos a cambiar el X, gente, porque ya no me están picando. Llevo rato sin picada. Quizás sería a lo mejor hora de moverse. ¿No? ¿No creéis? ¿O no es tan importante el moverse en la pesca de legging? Yo creo que no es tan importante. A ver cómo lo hago esto. Francés. Pienso. Vale. Por aquí ponemos este. Este es otro cometa, otro modelo. Vamos a ver si nos funciona, gente. Oh, espérate, tengo otro modelo aquí. Espérate. Vamos a probar este. ¿Qué os parece este? Vale. Este sí, gente. Miraros. Mirad, gente. Este. Qué guapo, tío. Vamos a ponerlo. Este cometa está guapísimo. Otro día empiezo con este, que también tiene buena pinta, gente. Si quiere entrar. Vale, yo lo monto con plomito, familia. Mirad. Con plomito. Si sabéis el montaje que yo uso, ¿vale? Un plomito de drop shop. Aquí. Y va que chuta. Vamos a ver qué nos da este Eggy. Espero que nos dé capturas, familia. Es muy guapo este cometa de Atsui. Venga. Vamos a preguntarle a ver a Juli qué le parece este Eggy. Juli, ¿qué te parece este Eggy? Mira. Hostia, qué chulo. Está guapo, ¿eh? Sí. Hostia. ¿Dará sepias o no? Sí. Sí. Cualquier Eggy da sepias, ¿no? No, pero. ¿Eh? Hostia. Guay. Está guapo, ¿eh? Sí. Pues vamos a hacer los primeros lances con este y a ver si tocamos algo más. Así nos da la tercera sepia, Juli. ¡Vamos! Voy a seguir las mismas recogidas. Hay días que a veces cambiando el Eggy te funciona y hay días que dices, hostia, por mucho que ponga, no quieren comer y no comen, ¿eh? Y a lo mejor que han comido durante el día. Las sepias tienen eso, ¿eh? Tienen picos de activación. Normalmente es a primera hora de la mañana, ¿vale? Luego a media mañana, bueno, media mañana no,
de avanzada a la mañana, de 11 a 12. Te pueden también picar de 3 a 4, pero la mejor hora es de tardes, ¿eh? De 5 a 8 es la hora criminal, es la hora de la sepia. Normalmente es súper efectiva esa hora. Pero si no os pican a esa hora, es porque han comido durante el día, en las otras horas. Os lo garantizo 100%, ¿eh? Lo que estoy diciendo, familia. 2 jerks, me gusta. Fuertes, para que se vea leggy. Y ahora, nada, suavecito. Vamos dándole tironcitos. Tironcitos. Oye, un like al vídeo por limonchelo, ¿eh? Un like al vídeo por limonchelo. A ver si su sucesor quiere sacar algo. Este de aquí está tremendo, la verdad. Me gusta, me gusta. Bien, familia. Yo me voy a ir, que tengo prisa, no me puedo quedar. Hemos sacado 2 sepias con el limonchelo. Por aquí Juli se queda, a ver qué pasa, ¿no, Juli? No quiero un 0, no quiero un 0 y voy a intentarlo. Si en el caso que saque algo, me pasará foto y la colgaremos aquí en el vídeo de hoy, ¿no? A ver si hay suerte. Acuérdate de pasarme foto, ¿eh? Sí. Espero que sí. Yo confío en él. Él es muy bueno pescando a Egin, sinceramente. Así que algo va a rascar. Dice que se va a recorrer todo esto y algo tocará segurísimo, familia. Así que no me demoro más. Hacemos siempre lo que más nos gusta, que es pescar. ¿Y qué es lo que quiero? ¡Muchos likes! ¡Likes! ¡Likes!